Zak nop ei mah tawh guai ziahziah bek. Ina hong makaihsak ahi zong i suan no ahi zongin ah la hong sa tate Topan thupha hong piaksak, khutbetna tawh lungdam ko dih nei guai. Kei ZBCA khawmpi sunga om kisa e. Lusung khawng kihawm ziahziah kei, nopci sa peuhmah kai ve. A tua dan vive a pai toto dih tai ve maw. I tun kik ciang letsong mah hawm lai dih ang ei, ei pawlpawl maw. Ina, khai le guai. Tuna i ngaklah mahmah Pasian kammal sungah lut nuam Sia Mung No hi inah, India kum tampi lai Siangtho sangah lai a hilh Sia Mung No hi ei. Music zong siam. Khut na beng ve ua. Music zong siam mah tawh. Ina amah America hong pai masakin zong music khawng hilh kawikawi ahi zong mah tawh. Cih dan hi inah Pasian thupha hong piaksak i angtanpih mahmah ding Sia Mung No, khangno mahmah lai. Hi inah India khawngah Lai Siangtho sang man tak ciang kum tampi Lai Siangtho sang sia sem sitset lai mah tawh. Hi nakpi tak lungdam mahmah hang inah. Khai le guai, khat le khat na kiho dih ve ua. Lawmte aw ci o. Ai kei leh lawm aw na ci o. Tuni pen hun dang bangsak kei ni. I zak kammal pen le hi o ya kia. Khaici bangsak ni. Nuntakpih taktak ni aw. Na beng dih o na gei, na gei a te. Na lok lai dih vo. Ihmu kha dih ciang maw, na lok lai dih vo. Khanglo in ihmu lusu mahmah ken. Lusu ken maw, zekai nite zong na ci lai dih vo. Lusu ken maw, zekai. Hai le, siapa i sap nading inah, i tutsa mah ci lel ni inah. Salom a ngaih mahmah in thum vei awngin tua ciang inah khut bengin siapa Sia Mung No sam in ei. Khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah in siapa sam pah dih ni ei. Halleluiah. Hun pha hong pia biak Topa in minthanna ngah ta hen. Ina, dena i lasate pawlpi pen a quality, a quantity bek a tam hi lo inah, quality nei vive zong hi man inah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. La kidemna zong pen, i kidemna i lo hang suhsang khin ta mang hi man inah, in a vek khempeuh zong ngah ding lamen hing. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Ina i kipan ma deuh inah themcik khat i vekpi inah dingto inah Topa kammal sinna tawh ciang inah la khat sa ni inah tua laisak sung teng inah a tawm penpen mi 15 maw. I tunna pan paikhen no siatna tawh sian tu kik inah, Pasian kammal kan kipan ni maw le, lamakaite hehpihna tawh music te tawh nong pai thei pak uh dia. Nong Lam tawntungah kei hong tonpih hi ci-in thangah tak sa ziahziah phot ni maw. In tang khat le sak kik a man lian ciang inah i tunna pan paikhia inah a tawm penpen mi 15 no siat ding, tua ciang na tunna tu kik thei pan ding maw. Lam tawntungah kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi. Topa lianbel hi. Tawntung kumpi kei sung nungta hi. Kei sung nungta hi. Nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Hell sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tawh gomtung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. A lasate sa tua ding kilo sen ngai ni. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawlsiang zo. Jesu liang ah a itna dam zo. Jesu zong Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. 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 Amen. Dingsuak lai in ah Lai Siangtho hong sim ning, tua khit ciangin ah thungetna tawh mipite tu kik ni. Mate a lian 26, a neu 36na. Mate a lian 26, a neu 36na. Tua ciangin Jesu a nungzuite tawh Gethsemane a kici munah pai a, amaute kiangah, "Hua lamah pai-in thu ka va nget kal sungteng hih lai-ah na om un," a ci hi. I simkhiat Pasian kammal tan ciang Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni ka thulu ding pen 3G. Ina internet khawng na ngaihsunsun kei bang maw, online khawng 3G a ciang na manlang kei, internet ci kei un la, tuna 4G bang tung kei ta hiang na, thulu ding pen 3G ci-in ah thulu kong tat ding hi. Thungetna nei ni. Topa, na kammalte pulak ding ka hih man a kicing lo na tapa muh le kam teng zang ta in. Jesu min suang kong ki-ap, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni, lungdam ei leh. 3G ka cih ciang a internet tawh kisai hi peuhmah lo ding a maw. Ina 3G ciang Jesu in nang le kei mawhna gumkhia dingin ah hong kipatna a sikna munte en lecin, a masa penpen Gethsemane a, a nihna Gabbatha hi a, a thumna Golgotha ahih manin ah G thum ahih manin ah 3G a ci hi. Lungdam ei. Ina hih laitangah mawhna cih khawng tampi tak dena siapan zong tampi tak hong gen khin hi. In tun hih laitangah Lai Siangtho en leng pen bang kimu hiam cih leh, Mate a lian 26, 36na bang siam, Topa Jesu pen Gethsemane ah leitung mawhna puakhia dingin ah hong kipan sese hi. Gethsemane pan. Biakinn pan hong kipan lo hi. Biakinn pan hong kipan lo hi. Kei hi leng biakinn pan kipan ding hi. Leitung mite mawhna puakhia dingin ah biakinn pan kipan ding hi. Ahi hang Topa Jesu pen biakinn pan kipan lo a, Gethsemane huan pan hong kipan sese. Bang hang huan pan hong kipan hiam cih en kik leng, huan ah mawhna lut ahih manin ah tua mawhna a puakhia dingin ah huan mah pan hong kipan hi pah hi. Eden huan ah mawhna pen phel ding koi pan kipan hiam cih leh Gethsemane huan pan hong kipan hi a, accident hi lo a, Pasian geelna om sitset hi pah hi. Gethsemane huan sungah Topa hong lutsuk in ah thu ngen hi ci hi. A thunget, Topa in thungetna tampi tak om hi. Thungetna tampi tak om hi. Ahi hangin ah hih a nget teng khempeuh request pen hi bekbek hi zen ahi ve. Ei Khristiante thunget a tamzaw pen ngetna bekbek hi in ah phatna khat zong om lo. Ina mi a ding nget zong kha Topa tuang pian, tuang pian, tuang pian cih bekbek hi den kei ina. Hih laitak Topa Jesu a thungetna tampi tak lakah hih pen request a a neih pen hi bek hi mawk ahi ve. Hih hai tawh ka kipelh thei leh Topa ci in ah a Pa kiang ngen hi. A hai in Calvary mual tawh pai in a lau lua maw hi lo a, hih hai in bang hiam cih leh Pasian hehna hai. Mawh nei mi khempeuh tang ding a kikoih tua hai pen dawn ding pen Jesu in zong baihsa tuan lo hi. Jesu in tua hai pen dawn nuam lo bang ci hiam cih leh, a hi thei leh hong kipelhsak in ci-in thu ngen mawk ahi ve. A tawpna bang ci hiam cih leh, keima deih bang hi kei hen la Topa aw, nangma deihna bang hi ta hen ci. Halleluiah. Gethsemane huan ah themcik khat en leng, Topa Jesu khukdin thu ngen a, khua-ul kai hi ci sese hi. Bang hang Lai Siangtho khua-ul kai hong ci sese hiam cih i et ciangin ah, Piancil a lian 3na sungah bang kimu leuleu hiam cih leh, Piancil a lian 3na Pasian in ah Adam hong samsiat ciang, gulpi hong samsiat, Eva hong samsiat, tua ciangin ah Adam hong samsiat ciangin ah bang ci hiam cih leh, na khua-ul in ah lei a bat dongin ah na nasem an na pan ding hi ci mawk ahi ciang, khua-ul pen bang tawh kizom hiam cih leh, hamsiatna tawh kizom hi. Tua ciangin ah sisan zong luang hi ci hi. Nidangin ah ka etcil, Lai Siangtho ka etcil na ken pen a uang gen, a tinsa ka sak leh na hi peuhmah lo a, siavuante i check-na le amau i research-na bang na ci hiam cih leh, mihing khat in a puak zawh loh ding gimna a thuak ciangin ah hih i vunte pan a sisan phulkhia thei hi ci manin ah, Topa in nang le kei i mawhna pua dingin ah a kipat laitak in baihsa vet lo hi ci a thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Baihsa lo, olsa lo hi. sisan hong luang hi. Khat veivei ciang pen Topa Jesu pen a sisan luanna pen Calvary tung bekah sisan luangsak in, nang le kei mawhna pua dingin ah hong kipan a sisan luan masakna penpen koi lai hiam cih leh Gethsemane huan sung mah pan hi. Sisan luang, khua-ul luang, tua in bang la, a bang khua-ul luan khuat sisan bang hiam cih leh hamsiatna khempeuh pua cihna hi ve man. Hamsiatna khempeuh pua hi. Hamsiatna khempeuh. Nang le kei thuak ding hamsiatna khempeuh pen man tua ni-in ah nang le kei tang pua hi. Thu ngen, thu ngen hi den mawk hi. Hih munah Topa pen bang dinmunah hong ding hiam cih leh nang le kei adingin siampi dinmunah hong ding hi. Siampi dinmunah hong ding a bang hiam cih leh hih lai tengah amah tektek in ama sisan pen tua siangtho pen munah Topan eite mawhna khempeuh tang dingin ah Topan khatvei a paina tawh ma sasi kisam nawn lo ding Topan hong paipih in ah siampi tua kipan ah Topan eite ading hong sepsak hi pah hi. Ei sasi kisam nawn lo, bang hang? Jesu in khatvei, khatvei siangtho pen munah a sisan tawi in ah Pasian kiangah mawhmaina hong ngetsak khit ciangin ah ei hih lai tengah a tu mimal khat ciang leitung mi khempeuh in ah bang hiam cih leh sasi hong kisam nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ama sisan pia khin ta hi. Lai Siangtho sungah en leng, hih Gethsemane huanah kua zong om lai hiam cih i et ciangin ah nungzuite lo in ah Satan zong om den kei hi. Satan zong om den kei hi. Calvary i thuthuk na theih nop taktak le pen Gethsemane na tel kei leh tua Calvary thuthuk thei ngei lo ding hi teh. Tu laitakin ah ei Khristian ci-in ah, i Khristian gam ci-in ah i nuam mahmah sam hang in themcik khat hih kong gen ma deuh in ah, mi khun khat hong zom nuam hing. Ka khang, kei khang limlim, tun gentehna kei bang 34, 35 bang pha ta. Kum 70 a nungta ding a kituat leng pen kum 35 cian lai hi. Kei khang a kei hih laitak tu ka khang limlim in ah, kei sih ma limlim in ah Jesu hong pai hamtang ding hi, za a za um ing a ci khempeuh khut hong lam vo. Kei sih ma limlim. Kei ka cih ciang kei, no le no ci pah ni maw. Kei sih ma limlim in ah, ai kei zong ka sih ma limlim in ah Jesu hong pai ding hi ci a um khempeuh hehpihna tawh khut hong lam dih vo le. Khat, nih, thum. Ok. Ka mi khun a kitel hia, li. Tel maw? Tun hih laitak khangnote 20 gual ci ni, 70 nungta ding le kum 50 cian lai. Hih lai tengahte 40, 50 ci ni, 30 cian lai. Hih lamah teek zaw lo piante 20, 10 cian lai ci ni. Tua i hun cian lai sung limlim ah Jesu hong pai ding ci ka um hi ci khempeuh khut hong lam vo kitel le tun. A khat kibelap ei. Nih, thum, li. Tua hileh i gengen, i gengen, i pulaklak, Jesu hong pai ding hi i cihcih bang hi a um lopi a gengen hi mawk hi ve. Nang khang nangawn hong pai ding a um lo na hih leh na tate khangah pen bel Jesu zong pai ngei nawn kei inteh ci ding hi ta hi. Hih mi khun tawh kisai pen en khat veve ciangin ah, hehpihna tawh Sia Sangte ka phone nong lak pak dia. Nungkum in ah American magazine a kithoh khat ah ka simkhak ciangin ah ka lungsim hong sukha mahmah a. Muslim gam tampi tak kidong in ah bang interview kibawng hiam cih leh, Jesu nang khang in ah hong pai kik ding na um hiam cih kidot ciangin ah 67%, Tunisia gam ah 67% ka um hi ci hi. Turkey gam ah, Turkey gam ah 65 ya khai nong in ah percent in ah Jesu hong pai kik, kei khang in ah hong pai kik ding hi ci lam hi. Iraq ah 64 ya khai nong in um hi ci hi. Pakistan ah 55 ya khai nong in um hi ci. Malaysia ah 54 ya khai nong in um hi ci. Lebanon ah 52 in um hi ci hi. America ah less than 10% in um hi ci. Tua leh hih i biakinn sung bangzah hi ding a leh? That's not even 2% hi mawk ai ve. 10 in zong khut lam lo ahih manin ah less than 8%, 5% hi mawk hi. Hong pai kik ding um lo i ciangah Pasian thu zong pen pongman dan khat a tuat ta hi ve. Jesu thuakna teng khempeuh ahi ding mah tuat siau lel inah bangah tangthu dan bek a kizaza ta hi. The Passion of Christ i et cianginah ei Khristian teng khempeuh inah hoih tak ei cih tawh kiman ziau mawk ahi ve. Passion of Christ tangthu i et cianginah Muslim makaipi khat bangin en inah a khitui luang hi cin, an Khristian makaite i et cianginah hoih tak ei cih tawh kipusuak mawk ahi ve. Nang le kei mawhna pan inah Jesu Gethsemane pan hong kipat inah baihsa peuhmah lo hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Leitung mawhna khempeuh puak hong kipan a, a thunget zong ngai lai cin, bangzah ta gim ding hiam cih leh khua-ul nelkai bek tham lo, sisan luang cin. Bangzah ta na lungkham zong na ci tung pan a sisan luang hi zen inah na lungkhamna ciang dingin a Topan tua bang koih ngei lo hi. Ahi hangin ei Topa Jesu Khrist in nang le kei mawhna pua ding kipat laitakna haksa sa lua ahih maninah bang hiam cih leh sisan nangawn luang donginah ahi hang Topa aw, a Pa kiangah nangma deihna bang hi ta hen ci veve lai hi. A nihna ah koi mun ah pai hiam cih leh Gabbatha a kicihna mun ah pai hi. Johan a lian 19, a neu 13na ah kimu hi. Johan a lian 19, a neu 13na ah bang na ci hiam cih leh, Pilat in hih bangin mite kikona a zak ciangin Jesu paikhiatpih a, Hebrew pau in Gabbatha a kici suangphak a pek tungah thukhenna tokhom ah a tu hi ci. Gabbatha ah Jesu pen bang hong ding hiam cih leh nang le kei i thuak ding teng khempeuh a tang thuak ding, a tang mi ah maw? Nang tang a, kei tang in mawhlawh tawi cici lai sinsak maw? Tua pen koi mun pan hong thuak hiam cih leh Gabbatha pan hong thuak lian hi. Mawh nei, mawhna tawh kidim Pilat pen a mai-ah tu pheuphau inah tua suang tungah Jesu hong ding inah mawh nei lo pa pen suang tungah hong ding inah mawh nei pan thu khen ding hi mawk ahi ve. Hih Lai Siangtho deihtak sim lecin Pilat mangpa pen lutzel pusuak zel pen bangzah veitak pusuak a lutzel hiam cih leh sagih veitak pusuak hi ci hi. Jesu tawh kiho zel. A mawhna zong mu lo. Mipi kiang pai zel. Va dongsuk zel. Pusuak zel. Lutsuk zel. Sagih veitak bang hang pai hiam cih leh a mawhsak nuam mawhna khat zong mu lo cihna hi ve. A mawh loh lam zong a man thei hi. A kimawhsaknate hong man lo cih thei hi. Ahi hangin ah tua Pilat mangpa pen a tutna tung dinga mawh nei lo pa pen mawh nei ci-a a pia ding hi ta mawk hi. Tuni-in ah tua Gabbatha a ding ding pen nang le kei hi a. Tua din, tua munah thukhenna a thuak ding pen nang le kei hi a. Ang Topa in hong it ahih manin ah bang ci hiam cih leh, ka tapa, nang na kihem kei la, keiman thuak ning ci hi. Halleluiah. Tua Gabbatha om kei leh tuni-in hih laitak i biakpiakna cih hong om lo ding a. Tua Gabbatha Jesu in nang mun hong la kei leh a si ding pen hih laitak a tu a ding nang le kei hi pah hi a. Topan tua mun panin ah bang ci hiam cih leh, mi leitung mi khempeuh a ding a man, keiman ka la ding hi. A mawh neih loh lam zong thei hi, mi khempeuh in thei. Ahi hangin ah hih laitak pen nang le kei a dingin ah hong dinsak in ah Gabbatha cihna munah pen thukhenna hong thuak hi. Pilat mangpa hih laitak bang ci thukhen hiam cih leh singlamteh tung thah dingin ah thu hong khen ziau mawk hi. Singlamteh tung thah dingin thu hong khen ta hi. Hih laitangah Pilat mangpa a thukhen ma in ah bang thu tampi tak om ahi ve. Bang thu tampi tak om hiam cih leh a zi in zong a mangah mang manin ah hih pa, hih thumanpa pen bangmah ci ken cih zong gen hi. Hih panin ah ei a ding lesson tampi tak om a, bang ci hiam cih leh mi khempeuh in ah, mi khempeuh in ah bang ci hiam cih leh chance, ahih kei leh a khuaizi pen khat vei, nih vei maw, thum vei maw kingah ciat ahi ve. Ka siate khan bang ci hiam cih leh, man ka sakna mah khat bang ci hiam cih leh, hell sung a tung mi khempeuh mah in ah ci hi ve. Pasian thu ka za ngei kei hi a ci ngam ding khat zong om lo ding hi ci hi. Man hi. Hih laitak zong Pilat mangpate Topa Jesu kiho ngiat ahi ve. Pilat mangpa pen Jesu san theih nading khua ying ahi. Hong kiho, hong kiho, thuman thutak na cih bang hiam ci-in hong dong na, tua ciang hong paikhia hi ci lai ve, Lai Siangtho sim leng. Jesu tawh kiho, thuman thutak tawh kiho hi na, ahih hangin ah Jesu sinpiah mah a taikhia hi. Bang thu om leuleu hiam cih leh Pilat mangpan pen teelkhuan hong nei leuleu. Jesu teel ding maw, ahih kei leh Barnabas ci leuleu. Mipite in hong teelkhuan ngah, Jesu teel ding maw, Barnabas teel ding. Teelkhuan ngah hi. Pilat mangpa pen a lot loh dan nih pen bang hiam cih leh thu a khen ciang, video i et ciang bang pen, thu a khen ma deuh pen a gal pan a zi pen gal muhsak se lai ve maw. Tua pen a conscious in zong thei hi cihna hi mawk ahi ve. Hih ama conscious in zong thei hi cihna hi. Topan pen amah na up theih nadingin ah Pasian tate kammal tungtawn maw, ahih kei leh hunzatna tungtawn maw, ahih kei leh pastor tungtawn maw, ahih kei leh nu le pa tungtawn maw, Topan a khuaizi tampi tak hong pia hi. Amah teel ding maw, ahih kei leh leitung teel ding, Topan a khuaizi hong pia den hi. A tawm penpen bel khatvei, a tawm penpen bel khatvei hong pia hi ve. Gabbatha i cih pen Topa itna tua pan hong kilangkhia taktak ta hi. Bangzah ta Topan it hiam cih leh ei mimawhte i dinmun ah amah hong ding in ah, mimawh nei bang kinei in ah, bang hiam cih leh thah ding thong ding ah Topan hong thuak mawk hi. Leitungah itna lian penpen a i tuat pen nute itna hi. Leitungah itna lian penpen i tuat pen nute itna hi. Tuate nute itna sang lian zaw pek. Khat veivei ciang lai zong i sim kha ngei a, hata zong kigen ahi zong khat veivei ciangin ah, Facebook pan zong kipost zel hi. Numei khat in vak hi na bang a, a ta hi ci lot toto, ci lot toto, ci lot toto. Maw, no toto nai no in ah, a no a na ta nui kei to pen man nuamsa lo, lawn to zel, man zel. Deihtak khat vei ciang a lot to leh a nik kia in ah, bang hiam cih leh tua a ta lot pen a lai, a vantung om lai ta hi ciang a nik kia hi ciang a bang hiam cih leh tua a nik a ta kiat hi sa a nik kai to zaw hi ci mawk ahi ve. Mihing itna tua dan hi ziau hi ka cihna hi maw. Nute itna zong thuk mahmah, thuk mahmah hi. Ahi hangin ah Jesu Pasian itna tawh teh lecin themcilik zong ban lo hi. Khat veivei ciangin ah i tate khawng thu mang lo a, mi mai sia lua a om ciangin ah ka ta cih ding lo i tha dah phial khat a om tuak la kilawm mawk ahi ve. Ahi hangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh mawhna lian penpen na bawl zongin ah Topan bang ci hiam cih leh, ka tapa aw, nang tang ding ken thuak ning a cihna mun pen Gabbatha hi. Gabbatha mangngilh ngei kei in. Jesu in nang a dingin ah sentence ni maw, decree ciah a khanna pen koi mun pan hiam cih leh Gabbatha pan hi. Tua panin ah Pilat mangpan bang ci hiam cih leh Jesu pen thah ding a decree ciah in ah bang ci hiam cih leh singlamteh tung hi pakitat ding hi ci-in thu hong khen hi. Gabbatha pan ah Topa Jesu koi lam hong zuan leuleu hiam cih leh Golgotha ci-in ah lutang guh kicihna mual ah hong kahto leuleu hi. Golgotha pen koi sung ah kimu hiam, Johan a lian 19 a neu 17 pan ah 27 sungah kimu hi. Golgotha cih Lai Siangtho sung min cih khawng pen thupi mahmah hi. Calvary, Calvary ci-in ah laisak ciang i gengen hangin ah Calvary cih pen Lai Siangtho sungah khatvei bek kimu a, Luka sungah khatvei bek kisim kha hi. Tua pen Latin pau pan a kila hi. Golgotha i cih pen lutang guh kicihna mual ci la, la zong kiphuak a, mulkimhuai, mulkimhuai lua, lutang guh kicihna mual ci-in ah laphuakten zong a phuakna tampi tak kizak hi. Golgotha hong kahto, hong paito in ah Golgotha i khiatna bang hiam cih leh roll away, kikhukkhia hi cihna hi. Tua Golgotha tawh bang kikhukkhia hiam cih leh na mawhna khempeuh Topan hong khukkhiatsak hi. Na guallelhna khempeuh Topan hong khukkhiatsak khin ta hi. Satan in hencipna khempeuh Topa in hong phelkhiatsak a, hong khukkhiatsak khin ta hi. Halleluiah. Mawhna hong hencipna panin ah, mawhna i khau, mawhna i vangliatna pan Topa in hong khukkhiatsak khin ta hi. Golgotha pen Topa Jesu in ah a khiatna bang hiam cih leh, Jesu i nasepna a tawpna penpen ah bang hiam cih leh, mawhna khempeuh tua pan ah hong paihkhiatsak a, nang na sep ding bang hi bek hiam cih leh, tua Topa sepsa pen upna tawh na san ding bek hi ziau lel hi. Khat veivei ciang tua nangawn zong haksa kisa teutau mawk ahi ve. Golgotha panin ah hell tung nihte cihna Satan thukhenna teng khempeuh hong hepkhiatsak a, tawntung sihna na thuak ding cihna khempeuh tawh hong hepkhiatsak in ah, Topa nang kiang pan khat bek hong nget in bang hiam cih leh, kei hong um in cih bek hi ziau lel hi. Tua Golgotha tungah Jesu i thuak bang hiam, a lu tungah lukhu, ling lukhu zong kikoih hi ci leuleu hi. Ling lukhu i cih zong pen a kingaihsun leng pen sik lukhu koih leng pen baih zaw pek ahi ve maw. Ei lamah dai a kibawl, tua sikte tawh kibawl pen kualsak ziau ni, i lu tung koih leng tua pen bang, Zawmah galkapte a ding pen baih mahmah hi. Ahi hang ling kikoih tektek hi. Ling pen Piancil a lian 3 i et kik ciangin ah Pasian in ah Adam hong hamsiat ciang leitang zong hong hamsiat a, na hangin ah bang ci, leitang in hamsiatna ngah ding a ci. Kiak le ling le kiak hong po ding hi ci sese ve. Ling in bang deihna hi leuleu hiam cih leh, na mawhna khempeuh Jesu amah le amah kisuan cihna hi leuleu hi. Na mawhna khempeuh kisuan cihna hi. Hih munah, hih munah et ciangin ah Topa Jesu pen sagih vei hong awng a, tua lak panin ah ka lungsim hong sukha penpen bang hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo men, a mawhna na maisak in a cih pen zong pen bel ka lungsim hong sukha den peuhmah hi ve. Khat veivei ciangin ah ei Khristian ten bangsak hi zen hiam cih leh, aw ka Topa Zawmah galkapten that hi. Ka Topa Zawmah galkapte singlamteh tung khai hi ci. Hi kei, Zawmah galkapte hang a khai, Zawmah galkapte hi kei a khai. A khai pen bang hiam cih leh nang na hi ve. Na mawhna hangah a si ahih ciangah singlamteh tung a Pasian a that pen Zawmah galkapte lo in ah hih lai tengah tu nang le kei hi a. Nang mawhna hangah a si ahih ciangin ah tua pen a khaite pen, huate bel a mawhna a sem bek hi le, a tavuan a sem bek hi in ah, Jesu singlamteh tung a that taktak pen nang le kei hi hang ci. Topa in tua tawh nangawn zong pen phun lo pau lo a thuak in ah bang ci hiam cih leh, Pa aw, amaute mawhna na maisak in ci lai hi. Hebru sung bang na ci hiam cih leh, a lian mahmah gupna don loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh theih ding na hi hiam? Topa Jesu leitung hong vak lai-in ah vantung thu a gen sangin ah hell thu a gen tamzaw hi. Bang hang hiam cih leh tua pen warning hong pia nuam ahih man hi. Warning hong pia nuam hi. Vantung a nopna thu, vantung a tung ding i tun theih ding lampi hong bawlsak hi napi in ah, vantung thu a gen sangin hell thu pen tam veipi gen zaw. Bang hang, nang le kei tua munah tung ding Topa in deih lo om in ah tam veipi tak warning hong pia hi gige hi. Tu laitak in ah hehpihna hun hi. Hehpihna hun i cih pen ciangtan nei hi. Noah in ah leitung a siat ciang Topa in ah leitung bup khempeuh ka susia ding hi ci-in ah Noah tembaw lamsak a, Noah in ah na mawhna pan kisik kik un ci-in ah kum 100 val bang thu hun zangzang ahi ve. Kuaman kin vet lo. A innkuanpihte bekin mang ahi ve. Noah zong lungkia lo takin ah bang hiam cih leh a tembaw hong lam, hong lam, hong lam, kum 100 val bang hong lam khit ciang Pasian in ah hoih bek ta ei, hih ciang hi ta ei hong cih ciang bang ciang, na innkuanpihte le ganhing teng khempeuh tembaw sung lutsak in ci hi. Tembaw sung lut, a banban a ganhing teng lut hi. Tua ciang nangawn ah mite in phun sansan, nuih sansan lai ve. Mi khempeuh lut, a tawpna Noah hong lutsuk. Noah hong lut khit ciang Topa in bang hiam cih leh, A tembaw pen Noah lam ahi zenzen hangin ah a kongkhak pen kua hiam cih leh Pasian hi sese hi. Noah in khak lo ahi ve. Noah pen a lut tawpna penpen hi. Mi khempeuh lutsak, ganhing khempeuh lutsak. Kim ta maw? A innkuanpihte khat no na lut vo ci lut, tua ciang amah hong lut, amah a lut khit ciang aman kongkhak le kilawm hi napi in Lai Siangtho in bang ci sem, Pasian in a kongkhak ci sese hi. Kong a khak khit ciang bang kipan hiam cih leh guahzuk hong kipan a, tui hong khangto in ah tembaw hong kilamto ta hi. Mite in kongkhak kiu ziahziah in ah tembaw hong tum ziah in ah, Noah aw, na thu ngai ning, hong hon in. Noah in a hon nop hangin ah a kongkhak pen Pasian khak ahih ciangin ah Noah nangawn honkhuan ngah nawn lo hi. Hehpihna hun Pasian hong khak ciangin ah kuaman hong thei nawn lo ding ahih manin ah tua a kikhak ma tembaw sung a lut dingin Topa'n a lungsim a thupha hong pia ta hen. Nu le pate aw, Noah in ah leitung siatna pan a innkuanpihte a gupna tembaw lam hi a, nang na innkuanpihte bang lam na hiam cih zong ngaihsut huai mahmah ta hi. I nasep thupi hi, thupi lo hi kei. Thupi mahmah, nekzonna thupi hi. A thupi penpen bang hiam cih leh, tun hon khat bang pen bang hiam cih leh America na tampi tak ka mu a, a tate bang ci hiam, bang um hiam cih a thei lo tampi tak om hi. Ka paina mun hon khat om a, a diakdiak naupang kum 12 gualte bang pen, hih laitak Pasian hih pen tua mu keng. Hon khat mun khat, mun tuamna ka paina ah pen a thunget uh ciang bang pen nu le pa hong thei khol kenteh, hih ci tu in ah tua hih ci cih khawng, hih ci le cih khawng pen kithei khol lo ahi ve. Khat veivei ciang na en leu cin, kei hong khat veivei ciang thunget ciang ka mithak thei ka hih ciang maw. Bang hang tua le nang na mithak nei a cih zong dong se dan la maw. In ka khat vei ciang kihak thei ve. Tua kak ciang tua naupangte hih laitak bel hong tu kei ning hi na. Hih ci tut na tua pan hih ci tut ciang tua a khut uh tua a phei tung vua maw. Hih ci koih. Hih ci na. Thu ngen hi ve maw. In en pen tua pen zong, tua zong bang hang hiam cih zong teni tha nawn lo mawk hi ve. Tuate bang pan hong pai hi a, Hindu upna pan hong pai na hi a, tua pen sang pan a kituan khin na hi ta hi. Tembaw na lam mengmeng kei leh Topa hehna in ban kha ding hi. Noah in a innkuanpih teng khempeuh tembaw lam a, Topa'n tuicin tawh leitung a susiat ciangin ah lungmuang takin ah tua tembaw sungah a om mah bangin ah ni khat ni ciang Topa'n leitung hong susia ding hi. Tua ciangin ah Topa ang sungah innkuan an bit taka i om hiam cih pen nu le pa ta un. Leitung thupiang khempeuh thei kawikawi napi hangin ah i taten piangthak maw piangthak lo cih a thei lo tampi tak om. Tua ahih manin ah Noah in tembaw lam a, a innkuanpih khempeuh a gup mah bangin ah, pate aw, tuni-in ah upna tembaw lam ngiat ding hiam? Topa'n gupkhiatna tawh kisai mihing i sep theih loh ding khempeuh Topa'n hong sepkhak khin ta a maw, hong leisak khin ta a, nang lam pan na hih ding bang bek hiam cih leh, Topa aw, na sepsa, nong sepsaksa hih gupkhiatna ka sang hi cih bek hi ziauziau na hi ve. Topa nget pen a dang hi lo. Topa aw, nangmah kei tanin nong si a, kei thuak ding khempeuh nong thuaksak a, nuntak tawntungna nong pia, Topa ka mawhna hong maisak in, na tanu na tapa in hong sang in cih ziau tawh vantung gam tung ding cih mawk pen hampha mahmah hi a. Topa in ah Israel mite it mahmah hi ci Lai Siangtho i sim ciang tam veivei tak kimu hi. Ahi hangin ah Topa'n dan a piak ciang zong dawm tuan vet lo hi cih pen theih ding zong kisamsa hi ngei. It mahmah, thupha tampi tak ngah, a dan piakte ngaihsun lecin ol vet lo hi. Kum 400 val thongkia, kum 70 thongkia, huate khia kithat cih dan nak tam lua hi mai. Nak tam lua hi mai. Khat veivei ciang ngaihsun phial leng, a Topa'n bang ci a hizah itin hizah dan pia hiam? Khat kumpite tangthu khawng i et ciangin ah, Ahab kumpipa hun sungah bang pen nu, gilkial lua mahmah ta i ciang nupi nih kiumna, i ta huan ni ci mai mawk ahi ve. Topan dan a piak ciang Topa pia giapgiap mawk hi. Tua ahih manin itna Pasian hi, man mah hi. Topan hong it manin a tapa hong pia khin a, Topa pen thuman thutak ahih mah bangin a man lote pen Topan dan piak ding, tua pen ama tavuan hi. Ka hih ding hi a cihte pen Topan hih giap taktak hi. Khat veivei khawng ciangin hon khat khawng kem khoi bawl ciang hon khat bang dong sese hiam cih leh, hell koi mun lian a om hiam khawng peuh ci sese. Tua pen Topan, khat vei Sia Pum nang gen zong man ka sak mahmah mi khat. Topan a vantung le leitung a bawlna koi lai tangah amah om hi a, a kici sese le, aman bang ci hiam cih leh, ciang suisui ci. Ciang sui bang hiam, tua banga thukhel nono a dawnte a sat nading ci se maw. In khat veivei khawng ciangah in om thei peuhmah hi tua dan khawng maw. In a Topan hih ding a cihna le hih ding hi lel hi. Topa na nang le kei mawhna lei ding kipat lai-in a masa penpen Gethsemane huan ang kipan a, tua munah nang a dingin le kei a dingin hong thumsak hi. Tua panin ah Gabbatha hong pai a, Gabbatha pen a taktak hi leh nang le kei hong kithah nading mun le thu hong kikhen nading mun hi a, Topan bang ci hiam, ka tapa aw, nang tang ding kei hong ding ning ci-in ah Topan tua munah la hi. Tua tawh man nai lo a singlamteh a man pua-in ah Calvary mual tungah hong tung a, tua laitengah nang le kei mawhna in Topa hong kithat a, tua hong kithah tawh man lo-in ah ni thum khit ciangin ah sihna in len zong thokik Topa hi. Tua ahih manin ah tuni-in tua Jesu na san leh sihna in hong len zo lo ding a, sihna in hong len zo ding a, Topa bangin ah na thokik a vantungah amah tawh mangkhawm den ding hi teh. Ahang tua sihna zawh loh thawhkikna na ngah theih nadingin ah Jesu sepkhiatna sa teng khempeuh na san phot hong kisam a, tua khit ciangin ah sihna in hong len zo lo pan ding hi. Tawntung sihna i cih ciangin ah a taktak hi leh leitung mit tawh hi leh pen a kisi lo ahi ve maw? Isaiah sung khawng i et ciangin ah bang ci hiam cih leh, lung nangawn si lo ding hi ci hi. Ahang bang hang si kici hiam i cih leh, Pasian tawh a kikhen mi khempeuh pen Pasian muhna misi hi ziau. Adam le Eva zong na Topa na hih singgah na nek ni na si ding hi ci. A nek khit ciang kum 930 nungta lai hi. Ahi hang hih laitak nang theih ding bang hiam cih leh, Topa tawh kizopna kipiat ta ahih manin ah Topa muhna tuate pen misi hi ta hi. Tua ahih manin Hebru sung bang na ci, a lian mahmah, Hebru lian 2 a neu 3na sung, a lian mahmah gupna thu don loin om lecin Pasian dan tawh bangci kipelh ding na hiam ci ahih manin ah, Topa dan tawh na kipelh theih ding lampi pen bang hiam cih leh Topa Jesu bek hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni-in tua Jesu sang ding hi hang. Ngaihsun leng, dena kong dot mi khun pen Topa Jesu hong pai ding, ei khang hong pai ding um lo i cih ciangin ah a piangthak nai lo tampi tak kiom hi cihna hi pah hi. Kiging lo hi mawk ahi ve. A kiging lo cihte bang hi a, a piangthak lo cihna hi pah mai hi ve tamzaw. Hong pai ding kiging nai lo hi ve cin. Hong pai nai kei ta zing ciang, zing ciang. Nang hong pai nai kei ta ci ci le cin. Dena kong gen pen i tate khit ciang bel Pasian hong pai nawn kei ta cin. I tute khit ciang Pasian cih zong om kei e hong ci mahmah ta ding hi le lai ve. Tute khit zong hi kei, tu laitak ei mi hon khat le zong Pasian om nawn kei ci zong tampi tak om ta hi. Tua ahih manin ah Paul te bang hangin ah Pasian vangliatna hih zah mu a, Topa ding bang hih zah sem zo hiam cih, amau pen tuni hong pai ding hi ci um mawk ahi ve. Tuni nitak ciang Topa hong pai ding ci-in ah thei lian hi lecin, a um taktak hi lecin, tuni tak bang na hih tam? Mi gen siasia khol lo, a ngum khol lo kai ve. Lai Siangtho tawi biaubuau dia tin a simsim dia tin ahi ve maw? En Lai Siangtho khawng sim lo, biakinn pai khawng nuam i san lo bang hiam? Topa hong pai pak nai kei teh ci cianga kin khol lo hi ve. Hun om lai. Hun om lai. World Cup kum li a khat vei. Kikhop kha khat a li vei. Koi tel zaw ding? Kum li a khat vei tel zaw kei maw, kai ve maw ia. Hong pai pak dia um nai lo i cia, tam vei kikhawm lai lo ni ci la li ve. Hong pai pak nai kei teh cihna hi ve. Tua ahih manin ah tuni-in Topa a sang nai lote in Topa a sang ngiat dingin ah hih lai teng panin ah tha hong pia nuam hing. Kisum ngei lo hi. Topa i san pen cikmah un ah kisum ngei lo a maw? Hih laitak tu siate in zong teci hong khan thei lo ding hi. In tuni a kipanin ah hih laitak i pawlpi mimal khat ciat Topa pen kei khang limlim in ah hong pai hamtang ding hi ci, tua tawh nungta lecin na Khristian nuntakna hong kilamdang zo pan ding hi. Na zatzat, na teptep, na sepna khempeuh pen Topa hong pai taktak hi leh, tun khat veivei ciangin ah, inn khawng i om ciangin ah, zatep sim khawng i om ciang i nute hong pai ciang bang a leh hong pai in cei cih leh ciang pai kei ci kei mawk hi ve maw? Hong ciah ding nai khat kisam ta hi na cih ciang bel siang sitset ta na hi ve. Inn sung zong siang, nang zong siang, na kam zong siang ta. Bang hang, ka nu ka pa hong ciah dektak ta ci na hi cianga. Bang hang ei Khristian nuntakna in kilak nawn lo hiam cih leh i Topa hong pai pak nai kei teh hi dellel. I gengen hang um lo. Zing ciang hong pai thei kha ding hi i cih hang i khanga pai ding ci a um lo mawk hi ciangin ah up lohpi khat gengen hi ci a Topa nasepna a mu lo hi mawk hi. Tuni a kipanin ah na gen thu, na sak thu a um ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa ading nungta khawm ding hi hang. Topa in a sep ding khempeuh hong sepsak hi na, nang lam panin ah hih hi Topa nong sepsaknate Topa kei ading hi, kei a ngiat a hong sepsakna ahih man Topa ka lungdam hi ci-in ah Jesu hong sepsakna khempeuh a sang ding mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi leh. I zak kammalte Topa in i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang ei, Sia Mung Topa in a thakin hong zatsak hen la. Tuni-in i zak kammal om mah bangin ama maipha, ama sapna aw a za ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Praise and worship team te hong kahto un la. I pawi vai themkhat hong zasak ning in, tua sungin a phatna lasa in thupha piakna tawh i hunte zawhbawl ni in. Ni thum bek om lai ahih manin ah i vante zong kisakhol ni in, tua tak ciangin ah mi a pai tak ciangin ah a man lian i hih loh ding cih tua Topa min tawh, mi pai ngeingai ahih ciangin ah kei zong pai kik ning ci-in ah, hong kithawi ngeingai kei, na mangngilh uh tam lua ding hi cih mate. Tua tuni-in ah na kinging sitset un la, i pawi adingin ah thu ngen ni cih leh i camp sungah kum i ciangtan lohna pen amah le amah a kikem thei hi ding cih i lunggulhna hi. In, nu le pate bang zong amah le amah a kikem thei lo ding a om leh a zi hiam a pasal hiam in hong paipih un cih mate. Tua amah le amah a kikem thei lo dingte pen innkuanpihte in hong tonpih un cih mate. Tua Topa min tawh a kizawn hi hang. Tua ahih manin, i nguai i vekpi in a dingto ni, Topa pahtawi ni, Topa phatna lasa ni, tuni i zak kammal in ka nuntakna ah, kei nuntakna ah hong lawng ngiat hen ci-in ah Topa mai-ah ki-apna nei nuam hi hang. I vekpi in ah Topa pahtawi in, i zak kammalte lungngai in, i vekpi in ah thu ngen khawm nuam hi hang. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Topa hong itna lian. I Topa hong itna lian hi na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kipna. Tua sisan ahi ka kip Lungdam e. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdana om mi ni lehzel a, ama i heisan lai a hong itpa. Lampialsana i om zong hong it lailai. Topa it bang. Halleluiah. Topa it bang itna dang a om lo ve. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kim na. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i vangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak ta. Aw mite dia hinna lui a hong luan ta. Amen. A tawnte Halleluiah. Damna lui a hong hi a. Jesus. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Ute naute, a mai-ah paikhia la, Topa mai-ah thu ngen ni. Tuni in eite in hun pha ngah hi hang, ute naute. Aw, mai-ah paikhia la, Topa mai-ah. Ka nuntakna in Topa sungah nungta nuam ing. Dam nuam ing, hat nuam ing a ci om leh Topa tuni in ah nang hong sam hi. Tuni in nang a dingin hun om lai hi, ute naute. Tuni in a mai-ah paikhia, a mai-ah paikhia la, Topa mai-ah ki-ap in. Tuni in Topa nang na lian sem dingin Topa nang hong zang nuam hi. I Topa nang hong zang nuam hi tuni in. Tuni in a mai-ah paikhia in, ute naute. Aw, ute naute, tuni in khentatna na nei leh tuni in nang suahtakna ni hi. I Topa nong sam hi tuni in ah. I Topa nong sam hi tuni in. Tuni in ama aw na zak ding hi, Topa nang hong sam hi. Ute naute, a mai-ah paikhia in. Aw, Topa mai-ah kisungkhia in. Topa mai-ah, Topa tungah na lunggulhna pulak khia in. Aw, ute naute, tuni in ah Topa, tuni in nang Topa nong deih hi. Tuni in ama itna, tuni in nang hong ban nuam hi. Ama i hatna in nang tungah hong ban nuam hi. Ama vangliatna na tungah hong tung nuam hi, ute naute. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, a mai-ah paikhia in. Tuni Topa mai-ah ki-ap ing hi, ute naute. Tuni Topa mai-ah ki-ap in. Topa mai-ah na lungsim hong sungkhia in. Topa mai-ah tuni na ngaihsutna hong sungkhia in. Na tembaw a bit hiam? Na innkuan a bit hiam? Na innkuan a bit hiam? Na nupa kal a bit hiam? Tuni in, tuni in, tuni in, hai sa re kai ka pa pa re kai se. Na si dia pa pa ta ka si ri ki sa la pa pa re kai se se. Oh, ute naute, na ma mai-ah pai. Na nupa kal nuntakna Topa hong bawl pha nuam hi. Ama itna tawh tuam nuam hi. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho Topa nang tungah na hong sem nuam hi. Oh, halleluiah. Oh, i pawlpi bup in thu ngen ni. I pawlpi bup in thu ngen ni. I pawlpi bup in Topa mai-ah kisungkhia ni. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa kiangah thu ngen ni. Oh, halleluiah. Oh, Kha Siangtho Topa, sa ta ka sia ta pa pa ta ka la la si ri la pa pa re kai se. Oh, Kha Siangtho Topa, tuni in kote laizang ah na hong sem in, oh Topa. Halleluiah. Oh, vanglian Pasian Topa, hai sa ni kei se ni ha pa pa. Oh, Kha Siangtho Topa, tuni in na Kha Siangtho ka se ka si ni na pa pa na ka se ka si ni ne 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 ne. Oh, Kha Siangtho Topa, tuni in, oh, ka tembaw bit ta hen. Oh, ka pawlpi uh bit ta hen. Oh, ka innkuan nuntakna uh bit ta hen. Ka nupa kal uh bit ta hen. Ka nuntakna uh Topa nangmah hoihna thakin ah Topa musak in Topa. Itna thak hong guan kik in Topa. Itna thak hong guan kik in Topa. Oh, pawlpi sungah Topa. Oh, nupa kal Topa, tate tawh kizopna Kha Siangtho hawlsak ung Topa. Aw tuni-in ah Topa ka pawlpi sungah nangma vangliatna tangtawng pangsak in aw Topa. Halleluiah. Hai si ki si halalala baba ri ki si. Aw Kha Siangtho Topa nangmah kong liansak uh hi. Aw Kha Siangtho Topa nangmah kong liansak uh hi Topa. Aw tuni-in Topa nangmah itna sai hakalaka si baba. Aw halleluiah, sa si ka baba ra ke si. Aw Kha Siangtho Topa nangmah liansak uh Topa. Aw Kha Siangtho Topa nangmah na hong sem in. Aw Kha Siangtho Topa tuni-in nangmah hong hopih in Topa. Aw ka hunte uh Topa nangmah ading i tai hai sai ka si ke si ka baba. A sisan hong buak kilawm lopi khonkhong nuntakna hong pia zo. Nuamsin Topa a liam a hangdamna. Halleluiah. A zawi khana hauhna. Lungdam ing Topa. Ka sisan in. Lungdam ing Topa. Ka mawhnate. Amen. Halleluiah. Calvary mual tungah. Calvary mual tungah a sisan hong buak kilawm lopi khonkhong nuntakna. Jesus. Hong pia zo. Halleluiah. Halleluiah. Damna, damna. A zawlkhalna hang. Jesus hauhna, come on. A sisan in ka mawhnate hong sawlsiat. Khat vei lai Calvary mual tungah. Amen. Calvary mual tungah a sisan hong buak kilawm lopi khonkhong nuntakna hong pia zo. Halleluiah, hangdamna a zawlkhalna hauhna a sisan in ka mawhnate hong sawpsiatsak. Tuni-in i Topa na mawhna hong maisak ta hi. Amen. Amah na upna hang bekin tuni-in na mawh a mai hi zen hi. Amen. Amah na letsak a, ama thu na zuihna, amah na itna hang bekin na mawhna a mai hi zen hi, ute naute. Amen. Ei sep man hi lo a, ama sepsa na up manin tuni-in ah nang hotkhiatna ngah na hi ta hi. Amen. Topa na nuntakna hong sulzui henla, a Kha Siangtho tawh hong tuam ta hen. Amen. Aw Topa hong lawhcingsak henla, hong daupaisak ta hen. Amen. Tuni-a na ki-apna aw i Topa za henla, i Topa maipha na ngah ni hi ta hen. Na nasepna na lawhcin ni hi ngiat ta hen. Na suahtak ni hi ta hen. Na daupai ni hi ta hen. Na gualzawh ni hi ta hen. Mawhna nusia nuntakna thak na kalsuan ni hi ta hen. Amen. Tuni i zak kammal om mah bangin i Topa hopihna in i innkuan sung a bitna hi ta hen. Amen. I nupa kal a bitna hi ta hen. I tate kawmkal ah i bitna suak ngiat ta hen. Amen. Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho ompihna i ngahna hi ngiat ta hen. Amen. I zak kammal om mah bangin tuni-in Topa thuaknate lungngai-in hong um ing, nasepna sate hangin suahtakna ngah hing ci-in itna tawh dawnkikna, phikikna i neih theih nangin i lungsimah Topa in hong ompih henla, tua kipanin i vaksuk i vaktohna, na vaksuk na vaktohna, na sangkahna, na nasepna, na paisuk na paitohna, kal khat sung na nuntak sung, maikal sung na omna ah Topa in thupha hong pia henla, nipi kik ciangin Topa in cidamtakin hih lam hong zuansak ta hen. Ama maipha note tungah hong tung ta hen. Ama ompihna note tungah hong om ngiat ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho cihtheihna, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho mapihna in tuni hong kikhawm note tungah tu le tawntung hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Hello, hello. Khawmpi pai khempeuh.